Ciechowice. 14 stycznia 1880 roku. Auschwitz 27 czerwca 1941 roku. Urodził się na Śląsku w rodzinie, która zaszczepiła w nim miłość do pracy i do Boga. Młodo wyjechał do Turynu. Tam dokończył formację, zdobył dyplom z agronomii, złożył śluby i przyjął święcenia kapłańskie. Jego życie łączyło praktyczną troskę o świat z troską o duszę. Nauczyciel, spowiednik, wikariusz inspektorialny. Dla wielu był tym, do kogo przychodzi się poradę i pocieszenie. Wyobraźcie sobie go w klasie i w konfesjonale. Głos tłumaczący trudne prawdy, ręka kładąca się na ramieniu zatroskanego. Cisza spowiedzi, w której rodzi się ulga. Jego posługa miała dwa oblicza: nauczanie i sakrament. I oba były przejawem tej samej troski, by formować serca i prowadzić do Boga. To właśnie te codzienne gesty są istotą wiary ożywionej. 23 maja 1941 roku został aresztowany wraz z innymi współbraćmi z domu salezjańskiego w Krakowie. Był już starszym księdzem, zmęczony latami pracy, ale nie porzucił swoich obowiązków. Trafił do więzienia Montelupich, gdzie przez miesiące znosił przesłuchiwania i tortury, a potem 26 czerwca został deportowany do Auschwitz po brutalnym chrzcie krwi polegającym na biciu i znieważaniu. Rankiem 27 czerwca, po tym jak kapo skierował swoją furię na innych, przyszła kolej na księdza Ignacego. Mimo bólu i wyczerpania starał się wykonywać powierzoną pracę. Gdy nie mógł już dłużej dźwigać, oprawca położył go na taczce i wrzucił do głębokiego dołu, wraz ze żwirem i kamieniami. Jęki złamanych kości, dalsze maltretowanie, aż do chwili, gdy życie zgasło. Ciało zostało umieszczone w skrzyni i przewiezione do krematorium. Jego codzienna wierność, przychodzić, uczyć, słuchać, stała się powodem, dla którego został uznany za zagrożenie. Dla oprawców był polskim księdzem, dla wspólnoty przewodnikiem, który oddał życie, wykonując swoje zadanie. Patrzymy na księdza Ignacego jako na przykład tego, jak wiara staje się ciałem. Nie tylko słowem, ale konkretną posługą. Nauczanie, spowiedź, codzienna obecność przy drugim. To są akty, które ożywiają wiarę i budują wspólnotę. Gdy ktoś oddaje się tym zadaniom bez szukania poklasku, jego życie staje się świadectwem. Pomyślcie o tym. Ile razy w naszym życiu mamy okazję być tymi, którzy uczą, tłumaczą, towarzyszą w trudnych chwilach? Ile razy możemy przyjąć rolę słuchającego, nie oceniającego, po prostu obecnego? Ksiądz Ignacy po raz kolejny uczy nas, że wierność powołaniu to setki małych decyzji. Przyjść, wysłuchać, nie odwrócić wzroku. Wspólnota w sumie jest trochę śmiesznym miejscem, bo składa się z jednostek, każdy jest trochę z nas inny, a mimo to zazwyczaj mówimy my, rzadko ktoś mówi o sobie. I jest to też takie miejsce, w którym dla mnie osobiście moja wiara zaczęła trochę ożywać, co może brzmieć mało intuicyjnie, bo moja relacja z Bogiem zaczęła się urzeczywistniać poprzez relacje z innymi ludźmi. Trochę tak jak myśli i uczucia najlepiej się realizują poprzez czyny, tak trochę moja relacja z Bogiem zaczęła się realizować poprzez wspólnotę, poprzez więzi z innymi ludźmi, czego się zupełnie nie spodziewałem przez większość mojego życia i co mnie trochę zaskoczyło, a jednak otworzyło jakąś taką dużą przestrzeń i taki jakiś luz w tej relacji, takie trochę większe zrozumienie z mojej strony.